Lekker hier by Groot Brak Waterfront. Waar is die niggies? Waar is die niggies? Is hulle daar op die klim nou? Hulle wat 'n bietjie lank. Kom baas. Hier kom Timmy. Buddy? Okay, wie ook al se kind dit is? Ah, dis Lente. Hallo Lente. Waar is die ander een? Sy kom Lente wag vir. Papa soek aksie, die kamera rol. Hier kom sy. Daar's Eva. There we go. Dis nou guts gekry van dit sy net. Nou kan ons hulle letterlik los. Hulle is nou lekker size, hulle kan jol. Hier is dan 'n tomaties. Cheese. Cheese. Jy spot my van ver af. Cheese. Okay. Cheers julle. Ja, sy sien 'n kamera van. December 2025. Cheers. Verloor ons vandag. Ja. Ek was so lus om môre. Joris. Hallo. Julle ding nie. Wat dan? Lente is dit lekker in Desember. Hier Desember. Ja, raai. Explore. En hierdie enetjie. Eva. Cheese. Family videos, julle moet smile. Where's Ava's cherry Happy thing? Lente. Cherry outfit. Did you bring it? Yeah, I think I did bring that up. Oh, cherry out. Jy moet dan eet, jy moet dan wegloop. Ja, hierdie is 'n fees, julle. Dit is. Cheers. Jo, dit wil ek ook bietjie op. Ja, ek het die boob uit. Cheers. Don't got it, but I've got the... Ek het die audio in. Kyk hoe lekker sit ons hier so in Grootbrak. Cheese. Cheese. Do you know where the restaurant is? Ek mag gaan eet. Dis lekker hier in Grootbrak, moet sê. Dit is 'n nuwe waterfront hierso. Okay, then you must Dis lekker warm, maar hier is darm koelte. En calamari en chips. Ashley is the manager there. Lekker Lente. Okay, ask Ashley Lente. where the nursery is. Can you see Papa. You know like a nursery where they say Ja, nee, kyk hierdie enetjie. Kyk vir papa. nursery, yes. When you get to the nursery, Ah, dis hy. I'm gonna phone Wys wat so gly jy. Jy gaan daar, jy gaan. O, jy's op jou rukkie. Opsie, daar val die man uit. Let's go. Dit was 'n vinnige een, maar 'n lekker een. So vinnig gepis op hier in Grootbrak en nou is ons weer op pad terug huis toe. Gotta work. Hier kom die girls, hier kom die girls. Lekker gejol. Eva. Cheese. Wie's was Eva Lente? Ja, Swinkie. Eva. Ja, maar jy is gou wel. Swinkie vir Eva. Help ek jou doen? Mwah. Oh. Hey, dat was mooi, mijn liefie. Ja, Pat. Gaan ons gaan bad? Cheese. Cheese. Jullie verlengde. Smile.
Ons ouma. Hardloop. Kom sy, kom sy. Kom ouma, ja. Kom. Oh! Ouma. Kom sy. Ai, ouma. Go, ouma, go. Hardloop. Hier kom ouma. Hier kom sy. Hardloop. Baas ouma. Kom. Hier kom ouma. Kom. Lente was ouma. Kom sy. Vang alleen te vangen. Was oma? Was Eva? Ja! Beautiful dag hier in Mossel Bay. Check net hierso. OMG. Kry nie mooier as hierdie nie. Kom ek wys julle 'n bietjie wat maak die babas. Soos julle kan sien, het hulle merk agtergelaat. Kom ons gaan kyk. Waar is hulle? Ek en Josh het hierdie nou net geplak. Not too shabby. We gotta finish this up. En daar is hulle. Hulle maak reg vir verf. Kyk net daar. Gaan julle girls verf? Ons gaan verf hier. Kyk, sit jullie hier daar? Jy kwaad sê, Eva? Jo. Sit mama hier by kom ons sit maar. Mama se voet daar, so asseblief, dan was ek kan maak. Ekskuus daar sy. Zeker. Kom oupa. Cheese! Alleen is het te klein hier een boer gekocht.
So hulle gaan actually mekaar ver. Wat is het? Ja, zo. Hier zo. Dit gaan interessant. Verf verlengde. Hier zo. Ja. Ah, wat zo. En nu, Limpie. Eva, verf jouself, Susa. Maar zet jou een keer zo zwaar. Zet jou een keer. Op die tities. Op die Op die tities. Op die maag. Op je tities, Eva. Op oma zit. I love it! Hierdie kant. Dis goed. Hierdie kant. Hey, Op die wat? even lengte, nog lengte. En nog lengte, Eva. Verf lengte. Verlengde. Dat is het. Even oma. Interessante storie hierdie. Die hande. Even lengte, Eva. Kijk eens zo. Wacht zo. Hierdie net. Kijk, lengte van Eva. Wat jou hier zit jou. Die zo bij oma. Die zo bij oma. Die zo op oma zijn maagie. Op oma zijn maagie. Kijk zo. Hier op mijn maagie. Hier is op je voet. Of op je. Hij is op grenzen. Alex is Eva, daar hebben we een keer gemaakt. Hier zo op mijn mouw. Op mijn mouw. Op mijn mouw. Eva, niet op benen Op mijn mouw. verven. Hier zo. Nee, Hier zo. Hier zo. Ja, Hier zo. maar zo te maken. Yay! Nog een. Daar is hij. Die kant van oma. Eva, hier zo op mij. We leggen er achterop. Verf van oma, Eva. Hier zo op oma zijn mouw. Eva, kijk van oma. Hier zo. Je bent zo. Je bent ons Hier verlaten. zo. Hier zo. Op oma zijn mouw. Van ons met de eieren. Zij is zo zij laat al. Zij met onze pudding. Zij waarin naar zij gaat. Lente, verf vir ouma. She's not worried about you. Even oma. Daar van oma hier zo. You should go to long sleeves. Right? Lente wil net hande was. Hier zo. Oh, hier gaan sy. Lieflike dag hier op die strand. Dit is al amper 6 uur. Never too late to beach day. Sundowners hier op die beach, koffie en muffins. Lente love daai muffin. Oh my goodness. Ook kleintje voor mijn grote.
Oh, happy days.